Aji laga Sunday te ami khan laga fellowship toh ena thakibo. First apni khan ke hunai dibo. Last Sunday te loina aha nishina. Aji ami khan laga first pray Mister Hangmai Konyak tai pratna kuribo. Second scripture toh Mister Uti Mungba tai puribo. Aro special number toh Thatang aro taila sati khan thakibo. Aro Isor laga kotha anibo Mister Kongsak Konyak, tai para moikhan logot Isor laga kotha sharing kuribo. Nana moikhan sob mass pray kurina chuti kuribo kurina apni khan ke hunai dia ase. Fellowship toh jai jabo. Etia Mister Hangmai ke first pratna kuribole time dia ase. Moi la bosti la kotha ke moi ekta pratna kuribo. Oh, chingma, chingma. Sam lam nang wo le dan se hai. Ni yang hai ni sam. Ju ti ta sam te muk khai ni ta ju bang leng ke mu ke leng mu ta ni. Ayang nang sam te lam wo dan se lam a. Thank you so much. Thik time te enika ena pratna kura karne. Etia puribole ami khan laga Uti Mungba ke time dia ase. Thik ase, thank you, time dia karne. Etia kata ekta Bible purina dikhabo. John 8 verse 12. Then spake Jesus again unto them, saying, I am the light of the world. He that follow me shall not walk in darkness, but shall have the light of life. Thank you. Thank you so much, bro Uti Mungba. Enika time, thik time te ahi kena prepare kurina thaka nishina. Aina ama khan logote enika purina Isor la kotha hunai dia karne apuna ke Isor para bless kuribi. Number 3 te ahibo ama khan laga brother Atang and friend, special number time dia ase. Okay. Thank you so much, Thatang and friend. God bless you. Koa nishina, etia ama khan logote Isor la kotha anibole ama khan la brother Kongsak, tai ke time di ase, tai la Isor la kotha preaching huni kena ama khan sob bi hope kuri ase, Isor laga morom bujibo, ashirwad pabo koina tai ke time di ase. Respected chairperson, Sob ke khushi pa ase, enaka la program te enaka Isor la kotha koise hoile bi moi logote Isor la kotha toh, Isor matlab toh hoile toh Isor la kotha toh moi koto nai, hoile bi Isor pra moikhan ke kinaka kuribole lage etu la kotha ekta duita koi dibo. Aru yate moikhan sob bi, sob sai jaile toh Bible laga, Bible chapter khulile moikhan Isor la kotha tate pai loi. Etu karne moi la mon te ki ahe, etu he apna khan ke ekta duita koi dibo. June, July, hoi, July mohina pongji ase, eta half tu jaise, half ase. To moikhan yate ahai kena, moikhan ena fellowship loi loi kena aha majot te, aji moikhan enaka moi ke bi enaka Isor laga morom, Isor la kotha kobi de koa karne, moi bi bishi khushi pai ase. Etu apna khan ke bi etu ekta janai di ase. Aro Isor toh hoile aji moikhan dunia, moikhan ekla nohoi, dunia sob manu aji toh Christian manu khan kiman ase sob dunia te. Tai muri kena jinda hala din aji toh. Tai ke sob manu pra worship kura la din ase. Tai ke khushi pa aro tai jinda hala din. Etu karne moikhan bi aji tai ke alak dur te church te jai kena nohoile enaka thanks dibo naparile bi yate moikhan laga jaga te chutu mutu hoile bi moikhan Isor ke bisaribo koi kena jama hoise. To Isor ke bi moikhan sob laga gao mangso bhal para rakhi dia karne etu tai ke bishi thank you koise. Aro ete moikhan chapter chapter te ni short short pra koi dibo. Moikhan friends khan kiman jon ase, apna khan moikhan sob bi enaka koa nishina ekjon ekjon ke morom aro ekjon ekjon ke respect thaki kena moikhan sob bi enaka khushi pra thakibole jama hoise, thaki kena ahi ase, aro eta bi kiman din time thaki kena jabo, aro etu moikhan ending noha tak moikhan kun ki hoile bi enaka nijor laga mon te ki pare etu enaka ekjon ekjon laga morom aro ekjon ekjon kun jani na ase, kun pra ki jani na ase, etu ekjon ekjon ke ena sharing kuri kena moikhan khushi pra thakibo. Ki hoile bi chutu pra he dangor hoi jai, etu karne moikhan eta chutu ekta ase moikhan, aro etu moikhan laga Sir Smith tai pra he moikhan ke morom kuri kena tai laga ghor mati tai pra he ki di kena ase, etu sob tai pra di kena ete moikhan ke guide thakibole di ase, aro etu kam kuri kena ja time te kun khan pra modot kuri ase, Isor laga morom toh, Isor main Isor laga kotha koise hoile bi moi Isor laga kotha nohoi na enaka moikhan ke samjha laga aro morom laga aro enaka moikhan enaka thakibole laga kotha he koi ase. Etu koi thaka majot te apna khan bi buji pabo koina etu sob bi Isor ke moi bi khushi pai na thank you kuri ase. Thank you so much. Ama khan sob aji la fellowship successful hoina aha karne apna khan sob ke bi thank you kuri ase. Aro next Sunday te bi eneka ama khan sob bi gao bhal pra Isor pra rakhi dibo karne Monday pra Saturday tak ama khan bi nijor nijor kam te ja time te pratna kuri kena Isor la kam ki hoile bi success hobo nimite. Aro etia ama khan sob bi ki thakishe, apna khan sob bi gana kurishe, kunuba Bible purishe, Isor pra ashirwad dibi koina ami laga request kuri ase. Ami khan etia mass pray kuri kena ama khan la toh ses kuribo koina janai di ase. Etia ama khan mass pray toh ena kuribo. Ama khan laga Nagaland te kiman jun church te thake, hodai Sunday te kun kun Isor ke full time di kena ase, tai khan karne bi pratna kuribo. Aro second toh ama khan laga jaga te etu bimar simar corona virus khan nishina aro bi wapas ahibo nadibi koina ama khan sob Nagaland karne pratna kuribo. Aro ama khan laga home bi dangor family hoina jabole karne pratna kuribo. Aro kiman jun ama khan yate bohai ase, nijor nijor laga kam te success hobo nimite Isor logote etu khan sob pratna kuribo koina tinta point apna khan ke etu janai na etu khan sob dhuri kena pray kuri lobo koina janai di ase. Thank you. Isor, apuni ke bishi dhanyabad di ase. Apuni para ami ke Monday para loi kena aji Sunday tak iman bhal kam, iman gao, ami ki bhabna ase, sob te apuni para success kuri ase. Ami ki lobole mon jai, ami ki mon jai, sob te apuni para ami ke time dise. Isor, apuni laga morom toh ketia bi khotom nahoa ase. Monday para ami khan nijor laga kam, nijor laga bhabna success kurina jabole ase. Aru bi ahi kena ami khan logote lockdown thakibo, ki ki hobo nishina hobole nidibi. Na mo chai bu ha da ma lak yang a khawa na ma yan mo man tam pha se na su pha we. Ani de man da do hom de lai wan da ya ni bu do fellowship wong dang khawa na ila ko mo man do mo nyung pha a. So ku de mo nyung pha a kum de mo ku de mo nyung pha mo man nyung na do la e se ku ba na mo. Mohan para apna dangor church te jai kena apna naam ucha kuribo naparile bi nijor la jaga te eneka mohan ekjon ekjon ekla hoise. Rativra bi bhal service mohan ke aro lobole time pabole dibi. Isor para ki kurishe, nohoile ki apna nijor la mon ke ase, ki mangise apna mohan sob la pray toh apni huni kena mohan ke answer dibo.